Tomon thipi ke bang jok hemrit kanahok. Jengka long ihuma baik kangbu. Karbi jutang asong nilibahawar amay pukimi sujit timong apansi ar pukimi pipontang lo. Akas Hyundai birla dipolong penang lituma pan offer mati birta kimi nang kewan pidu. Nang li offer kilong ponji laki extra venue neos pen kedang lok ki ungtunga gari. Anparta Akas Hyundai ningka ningko ke chok ningka rong pen scratch and win offer sitami kapatu padu ponji. Bangso offer along nang li kilong ponji neos extra I20 venue lapen akaprek agari. La sikla dagalam thekelong jia phan humri ignon Akas Hyundai birla dipolong. La pen kachini pa me jia phan la screen along kapaklang pon mobile number 8453944887 along humri ignon. Kardong peni prime time birta long pen nilisang pi marvelous rong parpi. Nonar ju ikta birta ang ton pen. Ni jangkar biang long arlo mate wo thalang so police station kapar lopon rong khang constituency arlo long tami men tomon thepi nang ke japen ke ongdunga hem arit kan hokdun chiti ni phai truck si ajo jirlopor phai krehini ra minute ke ba por hut pen labang so tomon ke the ke bang pen rong koroi hawara long tami penanga na hem arit na hokdun nanglo tomon ke jaba hir kang tang piga jok thengpi ke krep pen towar sitame ka chelenga kisu chetong ponlo halapu tomon ke the ke japen hem ki rudun sitame penang an nang dolo tomon ke theke japen hemrit kanahok dun mate kisung ke phowek arada tuma phan Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr Tuliram rong hangpen akhira pipona sonte kisung ke phowra tum aning themu chodji mithang kiri ga chipaduk pen hema hormu hortar sitame kanahok dun penang an dolo pusi rong arada tum kisung ke phowek arada pharman Karbi Anglong live athengno long nang pachini dun Tangte Karbi Anglong live athengolong angton pen na ke thandun alam thelenon ilitum arjupon sinen tomon ke thege bang ke bakery ni apisi bang lo nang litum hawar long hemrit kan hok dun puson do ma hemrit kana hok dun panglong pet po don thong kep an bak do kai thengpi ben dang lok ko we arong hai hui anda ka heno do piglo hem bang ke hem ta along pen ke pon plin la pen ting jap rai la puson do piglo nge to war ka du ko la thengpi pen ko son lo ke cheleng bang ke to wara bang ta la puson lo thengpi bap khram pen gari motor cycle ka chidam mon e la puson same do lo la pen prai ka siksak thepiglo padap adap penang rat tum minut bahin je pakosto sil hai sa phalo la pen meri hing pen dang lok stame ke bap la puson do piglo semenon lagi du kisung ke pho je tong veka rada to ma pharman Karbi Anglong Autonomous Council an pini nang lihen pen chuning ridun ji pachini ji do ma chuning ridun ji ke la pulo Karbi Anglong Autonomous Council an tumrong khang homosti sipuri don lo la sidang tumrong khang MAC olong bichon be alang same olaso adim nang pahumri pen kiduk kisung ke phove ka tumphan ning me ning do pu same asap nang pale banang rapa sonte tum da kisung ke phodat arat tum same ning sampon pa dongam ka ben wikibe Karbi Anglong live Patowe porphai ke thomalom jengkha rong piarong promut kram sahemalong pen bike KTM Duke 390 color dark galvanomet registration number AS02AL 9414 komane odlang no tum inghu ponde lasi komat ne korte ingjir tumle theglong polote la aber ke tok mobile number 6002825853 long na homri igdatha lapen kilong abang phwa phan ning kang sampen Nongnam eson kapajir ponjia phan pusitame bike ahem phua hin pen chisik pon
মানে তবে পঠাই kon lo 3-4 lahai lo am morning laso apor si kangbo মানে hem berenda na tensi মানে kangbo মানে boden lasi kado ka berenda ka chuning ri alam thela buhelo মানে na nang repeat on thala bike lage KTM Duke 390 color la bangke black color dan dark kalwano lasi kado ka berenda chuning ri lo nang repeat on thapu lapen nang repeat on thega abang mate abang thitum han ning kang samben jerponi Khiruni pen Mohan Tiron Karbi Anglong live Nilip constituency Nilip mini stadium sports complex a hemalong chitini phai throk sirni ingdeng kep ki chok chongmai pi ke paman pona hotsi suruhini rankoi rapli pen surihini rankoi ra throk a pharman Karbi jutang asong Nilip hawar amai phukimi sujit timung a phansi arpukimi chedon sar pen pipon tanglo Karbi a khaiso sita jutang jubat pindeng sumpot choklim a khaibino Karbi Anglong lapen adet kaprek ahabar kaprek lapen sumindara dangalong anta methang inglong aswa khayang pongpen Karbi a khaita jutang jubat pindeng sumpot ke choklimpu lan suse pachathang pon bom nang ji lapen non obi kimi mate ki thurmi ariso nim swatumta ekhe ejutang e pindeng sumpot kachini thek repji aphan piniar ni anta choklim lapen ingcholim pen ove angthun bang bomsi piniar ni an lapu anang deng nanglelo Karbi jutang asong nilibaha waramai pen patir piponsi ingdeng kep ke chok chongmai pi chitini phai throk siarni chokila mini stadium sports complex ahem along kepadopon chongmai pi ahotsi kado kave chekroi sar pen rat pen chedon sar aron atang pen sujit timung aphansi surihini rankoi rakli pen surihini rankoi ra throk aningkana pharman Karbi jutang asong nilibaha war ame ke chari ponji aphan meiphu arpu kimi pipon tanglo Jonathan Teron aphan kongchubang arpu kimi pekponlo sujit timung alangli inut nilibaha waralong Karbi Anglong along anta nongnam kachathang klong abang phu iglo sujit timung alangli ke tokcheng alam kanar jan laki harchi ke praipu Karbi film alamar jan along ta alangli si director lo laso lamar jan rada thengno paklang pondera phi mesen lapen choklimpu hok pa mesi rangsina sarpo award anong eta kilongdun abang phulu lun ke tok tomo ke tok lamthe ke jai hai hui asaita ke thek share abang phu lapen nili bahawar pen YouTube achataya long ke paklang ruwe cine production pu alongta manager arpu ki khibom lan chot kalisi methang akhai methang Karbi ajutang jubat ke pachathang ponbom ji aphana sai ke claim ka chapaduk abang phu aphan Karbi jutang asong nilip hawaramai amai phu kimi kelongdun ke none prang isi amilur ason nangmanji pusi ningche thedun renti pining surihini rankoi raphlianing kana pharman kebangji nilip hawaramai penke mate zonal Karbi Youth Festival ke kepado ponjia dim ke jongpon ke nilip constituency ke parlo panjana hawar ram lekhe arong a juihidi alongsi alir alon pen jet kbf amai talon ponpo Koilamati Ben Samsung Karbi Anglong live Dipu Pastorate Presbyterian Risonimso Amaya Hin Pen Chepatir Piponsi Dipu Monduli along Ingdeng Krenar Kep Ningkan Hini Penesek Amai Pi Mesen Pen Kepachun Pon Kedamtang chiti ni phai troxy pen nerkep ninia pharman ke paman pon bangso ingdeng Krenar Kep Amai along DPPRNA leader John Kathar Chepai Puponsi DPPRNA Chunbang Isak Killing Pensi Jaimek Doan Paklang Pon Mai PSA Kibangji Suri Hini Ra Inkoi Ra Phopen Inkoi Ra Throk Aningkana Baha Phan Chingwai Chingsai Padopon Bangso Phi Kiro Karchu Jaimek along Dipu Pastorate Choir Pen Danglok Upper Habjan Branch Chekso Langso Branch Rong Supi Lapen Dipu Branch Atum Pen Arnam Kirolun Parjupon
Bangso hut ahok pen ruthai alam claim nangji Joshua angdeng pi ingkoi rapli angdeng su kre pli along pen athipi en ponsi Karbi Anglong Mission Field Secretary Reverend R Laltha Puya hin pensi Jumisen pen Arnamalam than parjupon Bangso phi ke wangji suri hini rai koi rapho ningkana phan ke japonjia phan ingwai ponsi Mondoli Hemari Adventerang aphan leader Long Chimen Hanse phan assistant leader Babu Singh terang aphan secretary Denton terang aphan assistant secretary Dihin Rimbang Sin Tudira P Lapen Jyoti Bepi aphan finance chun bang PRpu pek ponsi mesen pen ke japonjia phan pura pastor Lalthlan Moya ahin pen Arnam Ardom PC ahirjume hangpipon Bangso mai piahu dipu pastorate chun bang Lalram Din Thara Rap chun bang Roswell Ingti Mondoli Asar Julison Tirang Mondoli Asar Dharam Singh Timu Mondoli Asar Jen Singh Tiron Pendanglok ke ongdung atum chetongdu News Report Karbi Anglong Live Tandi pini prime time berta bangkela ponsi kang toniklo dumit hak me kardom